bendera merah dan juga bendera hijau di bahagian belakang. MotoGP akan bermula sekarang. Permainan baik ditampilkan oleh Valentino Rossi untuk meluru pantas menuju ke tengah pertama, meninggalkan Johan Zarco yang agak tenggelam. Untuk Rossi terlebih dahulu melepasi turn 1. Kita perhatikan Zarco cuba mempertahankan kedudukan sekurang-kurangnya tempat yang kedua. Harapan sambil kita melihat bagaimana kedudukan Hafiz Syahrin yang sekarang ini meningkat di tempat yang ke-12. Jadi Hafiz Syahrin menunjukkan peningkatan yang cukup baik pada perbadan. Sambil itu kita melihat bagaimana kedudukan yang hampir 1 minit menjadi perpuluhan. Oh, Rossi jatuh. Sayang sekali Valentino Rossi menuju. Look Campin, of course, and with Valentino Rossi falling out of this race down at turn 1, the last second place goes to Alex Rins from Johan Zarco in third. Vinales gets fourth, and we wait a watch job and stone last on the grid. Poor qualifying, great race for the young Malaysian. He was a stunning rider at the start of the season. He was, Jonas Volker, he took Jonas.